Wel, croeso chi i'n myfyrdod ni eto heddiw yma. Dyna ni'n falch o gael eich cwmni chi fel ag erioed. Falle bod o'n werth jyst gosod i'w chydig o bach o gyd-destun er mwyn i ni ddeall pam bod yr adnodau yma yn berthnasol i'n cyflwr ac i'n cwestiynu ni heddiw. Dwi'n siŵr byddwch chi'n cytuno gyda hyn. Mae tueddiad bobl secular ym mhob oes ydy tybied yn bod ni rhywsut yn rheoli'n amgylchiadau'n hunain fel nad oes angen i ni sôn am ddiw, neu am ei addewidion ac am ei ffyddlondeb, does dim angen mewn gwirionedd i ni geisio unrhyw arweiniad gan unrhyw fod y tu allan i ni'n hunain. Pwy angen sy'n na felly i sôn am weddi i geisio wyllus unrhyw un arall, pan bod yr un sy'n rheoli, sef ni'n hunain, sy'n rheoli'n amgylchiadau a'n dyfodol yn wynebu'n penderfyniadau ac yn wynebu heriau dirfodol yn ddyddiol, yn gorfod pwyso ar yn gallu yn hunain, a rhywsut hyd yn hyn, dyn ni wedi dod drwyddi. Rwy'n meddwl ysgrythyr, ac yn sicr yn y salm yma, dyma lle mae iaith ffydd a iaith seciwr yn dod i wrthdaro a'i gilydd. Chi'n gweld, yn yr ysgrythyrau, yn adnod 3 o salm 25, fel y can i weld, iaith brad ydy syniadaeth o'r fath. A phen draw'r brad hwnnw, brad heb achos, fydd cywilydd. Cywilydd yw siom. Siom na allodd yr hyn y buon ni'n pwyso arno yn medru'n cynnal ni. Siom ydy o, na allodd yr hyn y buon ni'n ymffrostio'n ddo yn cynnal ni pan oedd angen arno ni. Mae fel plentyn yn adeiladu castell tywod, y castell gorau erioed, y cryfaf erioed, ac eto mae'r don gyntaf jyst yn golchi'r cyfan i ffwrdd. Rwan, gwreiddyn y gair Hebraeg sy'n cael ei gyfieithu fel cywilydd ydy'r gair bwsh. Mae o'n cyfleu y fath yma o ddarlun. Dychmygwch bod chi'n mynd â'ch praidd i ryw lyptir, gors felly. A pan dych chi'n cyrraedd, diw'r gors ddim yn llawn o ddŵr, does na ddim tyfiant, mae o wedi sychu ac wedi crino. Ac yn lle bod yn llawn o ddŵr i'ch praidd, na gyd sy'n ydi hen ddrewdod y sychu mawr. Neu dro arall, dych chi'n mynd â'ch praidd i'r cae ac dych chi'n disgwyl gael tyfiant ffres ac ir. A pan dych chi'n cyrraedd yna, mae'r gwynt a'r hael wedi grino'r cyfan. Does na ddim byd yna, bwsh ydi o, cywilydd, siom. A dyna meddwl y salmydd sydd yn digwydd i'r rhain a allant bwyso ar ddiw, sydd ddim yn dysgu pwyso ar ddiw. Siom a dryswch, embaras a chywilydd, dyna sydd yn dod i'n rhan. Rwandewch ni droi at yn salm, a dyna ni am ddarllen salm gyda'n gilydd, dyna ni am ddarllen salm 25 ac adnod 1 i 10. Salm 25 ac adnod 1 i 10. Salm 25. Adnodau 1 i 10. Ata ti, arglwydd, y dyrchafa fe enaid, o fy niw, yn o ti yr wyf yn ymddiried. Paid a dwy'n cywilydd arnaf. Paid a gadael i'n gylynu o'n orfoleddi o mhachos. Ni ddaw cywilydd i'r rhai sy'n gobeithio yn o ti, ond fe ddaw i'r rhai sy'n llawn brad heb achos. Gwnai mi wybod y ffyrdd o arglwydd. Hyfforddia fi yn dy lwybrau. Arwain fi yn dy wirionedd a dysg fi, oherwydd ti yw Duw fy iachawdwriaeth, wrth i ti y bu mae'n disgwyl trwy'r dydd. O arglwydd, cofia dy drigaredd a thyflondeb, oherwydd y maint erioed. Paid a chofio pechodau fy ieuenctid na am gwrthryfel, ond yn dy gariad cofia fi, er mwyn dy ddaioni o arglwydd. Y mae'r arglwydd yn dda ac yn iawn. Am hynny fe ddysg y ffordd i bechaduried. Fe arwen y gostyngedig yn yr hyn sy'n iawn, a dysgu ei ffordd i'r gostyngedig. Y mae holl lwybrau'r arglwydd yn llawn cariad a gwirionedd, i'r rhai sy'n cadw ei gyfamod a'i gyngor. Rwy'n wrth i ni droi at y salm yma ac i ddechrau myfyrio arno, gadewch ni oedi am foment. Achos beth ydy'n clywed yn y fan yma ydy
munudau cysegredig, eiliadau cysegredig o weddi gan y salmydd ei hun. Mae o yn mynegi berthynas gyda'i Dduw. Mae o'n foment bersonol, mae o'n fynegiant o ragdybiaethau ei ffydd ac o'i ddechiadau dyfnaf. Ac felly mae o'n briodol yn bod ni'n hefyd yn ofalus rhag tresmasu ar y geiriau yma. Ac wrth wrando a chlustfeinio, fe gawn ni'n hefyd yn cyfoethogi trwy eiriau. Rhwnta, y peth cyntaf dyn ni'n sylwi ar yr adnodau ydy hyn, ydy bod y geiriau mor llawn o Dduw. Maen nhw'n llawn o Dduw. Sylwch chi mewn 10 adnod. Mae gennych chi 14 o gyfeiriadau, 40 o gyfeiriadau at Dduw, neu yr arglwydd, neu ti, cwerwch, yr adnod gyntaf enghraifft, at a ti arglwydd y dyrchafa fy enaid, o fy niw yno ti y rwyf yn ymddiried. Felly mae o yn drosodd a throsodd yn cyfeirio at yr arglwydd. Yn fyna mae o'n canfod yr hyn mae o'n chwilio amdano. Ond yr ail beth dyn ni'n sylwi arno ydy bod y salmydd yn cyfeirio'n fynych ato fo i hun hefyd, er enghraifft, at a ti arglwydd y dyrchafaf fy enaid. Mae'r salmydd yn sôn amdano ei hun mewn perthynas ar arglwydd. Rwy'n teimlo, allwn ni ddim a gwadu, a gallwn ni mosgoi, a gallwn ni ddim ame nad ydy'r geiriau yma yn fynegiant o berthynas. Mewn fynegiant o berthynas wirioneddol a real. Mae hwn yn dod â ni at rhywbeth pwysig iawn iawn am natur yn profiad Cristnogol o Dduw. Dych chi'n gweld, yn y profiad yma, tydi o ddim jyst yn rhywbeth cyfriniol, tydi o ddim yn rhywbeth fel y cywch chi mewn rhai cryfydd eraill, lle dych chi'n cael y syniad yma bod yn henaid ni fel un dyferyn o ddŵr ac sydd yn cael diflannu mewn môr mawr o brofiad. Dim dyna lle mae y salmydd yn gosod i, a dim dyna lle dyn ni'n dechrau chwaith. Mae'r ef, fy niw, y diw yma, bob amser yn ddiw annibynnol ohono fo ei hun. Ond ar yr un pryd, tydi'r myfi dynol byth yn peidio bod yn fi dynol hoeth. Felly, beth sy'n gynnu ni wedi berthynas go iawn a chyd gyfarfod go iawn. Ac er bod y salmydd yn ymwybodol o elynion, byddai wedi bod yn falch i'w weld yn syrthio ac yn baglu ac yn cael ei gywiluddio, mae'n amlwg mae nid osgoi cywilydd sy'n gyrru i ddeheuad. Mewn geiriau eraill, nid ofn bobl sydd yn gyrru hwn. Tydi o ddim eisiau cael ei gywiluddio wrth gwrs, ond mae'n amlwg mae ei berthynas o'r arglwydd sy'n cael ei borthu trwy hwn. Er enghraifft, yw welwch chi yn adnod 4. Gwna i mi wybod y ffyrdd o arglwydd, hyfforddaf fi yn dylwybre. Dyna sydd yn ni yrru fo. Felly'r cwestiwn sydd gennym ni fan hyn ydy, os mae dyma ydy'r profiad ac os mae dyma i ddeheuad o, pwy ydy'r Dduw yma y mae'r salmydd yn gallu rhoi bwys a'i ymddiriedaeth ynddo? Wel, mae'n amlwg, os ydych chi'n edrych ar y salm, bod y salmydd yn defnyddio'r teitl fy niw, sef rhyw enw cyffredinol am Dduw, bydda bobl yn yr ardaloedd ac yn y gwledydd cyfagos wedi adnabod falle, rhyw fod ysbrydol, goruwch naturiol. Ond mae o hefyd yn defnyddio ffyr fwy benodol sef yr arglwydd. Yr arglwydd ydy'r un sydd yn wedi datgyddio ei hun i'w bobl, ac mae o wedi datgyddio ei hun fel yr un sydd yn bodoli yn ei hawl ei hun ac yn ei allu ei hun. Mae o'n bodoli yn ddyfo ei hun. Mae o'n roddwr bod. Mae o'n gynhaliwr popeth sydd. Ef ydy'r un sydd wedi ymyryd i waredu bobl o'r aifft. Ac ef ydy'r un nath i dwyn nhw i wlad yr addewid. Fod i'r arglwydd roddodd ddeg o'r chymun. Ac yr un a sefydlodd i gyfamod gyda'i bobl. Yr arglwydd ydy'r un a alwodd Moses. Ac a ddawodd i Moses y bydd yna un mwy nag ef ei hun yn dod, ac y dylai'r bobl wrando arno.
Ef ydy'r un a ddawodd y byddai Mesoea Duw yn teyrnasu ac yn rheoli ac yn llywodraethu dros genedlaethau fyrdd. Mae o yn sôn amdano fo bod na rhai nodweddion penodol yn clymu'r pethau hyn at ei gilydd. Mae o'n sôn yn adnod 5. Arwain fi yn dywirionedd, disg fi, oherwydd ti yw Duw fy iachawdriaeth. Mae i wirionedd o a'r iechyd sydd yn dod o ganlyn i lwybrau ef yn cyd-fynd. Mae i drigaredd o yn adnod 6 a'r glwydd cofiad y drigaredd a ffyddlondeb yn cael eu clymu gyda'i gilydd. So mae trigaredd, ffyddlondeb, gwirionedd, iachawdwriaeth. Ac yn amlwg yn adnod 7, dyma'r Duw, yr arglwydd, sydd wedi i garu fo. Paid a chofio fy ieuenctid na'm gwrthryfel, ond yn dy gariad, cofio fi. Felly, mae'i brofiad o yn brofiad o adnabod y gwirionedd, iachawdwriaeth, trigaredd, ffyddlondeb a chariad Duw. Chi weld, nid ffrwyth dyfaliadau dynol mo hyn. Duw ydi o sydd wedi datgyddio ei hun fel Duw sydd yn llawn cariad, fel un sy'n cadw i addewid a'i gyfamod, a dyma'r Duw mae'r salmydd am i wasanaethu. Ro'n os gallai'r salmydd foli Duw am yr hyn y datgyddiwyd iddo, gymaint mwy y dylwn ninne hefyd, a gymaint mwy ydy'n dyled ninne, a gymaint mwy ydy'n diolch ninne, oherwydd, dyn ni'n credu bod bob un o'r chynweddau yna wedi gwisgo natur dynol, wedi gwisgo cnawd dynol, wedi ymgnawdoli. Do fe glwson ni am ddaioni yng Nghrist, fe glwson ni am i ddoethineb yng Nghrist, am gariad Duw yng Nghrist, am ffyddlondeb Duw yng Nghrist, am brynedigeth yng Nghrist, am gyfiawnder trwy Nghrist, am sanctuddhad yng Nghrist, am ddyrchafiad a gobaith yn a thrwy Iesu Grist. Dyma'r un sydd yn gyfan gwbl deilwng o'n hymostyngiad a'n mawl. Rwy'n canlyniad hynny ydy hyn, bod yna hyder yn tyfu allan o hyn. Meddylwch chi mewn sôn fel hyn yn adnod 3, meddwl fo. Ni ddaw cywilydd i rhai sy'n gobeithio yno ti. Os nag oes siom yn dod yna, gallwn ni fod yn hyderus yn y Duw yma sydd yn ffyddlon ac yn cadw i air. Ond mae yna hefyd elfen o ostyngeiddrwydd ac ymddiriedeth. Ar sail hynny, meddylwch chi ar enghraifft mewn dweud yn adnod 1 a 2, a ta ti arglwydd y dyrchafa fe enaid, yno ti rwyf yn ymddiried. Mae o'n trystio, mae o'n plygu, mae o'n ymostwng. Falle bod ei brofiad o Ddiw yn nefolaidd, ond mae o'n dysgu'r profiad ar ei luniau ar y ddeiar. Mae'r adnabyddiaeth yma hefyd yn cynnig cyfeiriad iddo. Chi'n meddwl mae o'n gallu dweud yn y salm, gwna am i wybod y ffyrdd o arglwydd, hyfforddaf fi yn dy lwybrau. Mae'r pethau yma ddim yn ddyfaliadau, ond yn bethau gallu'r i deall a'i gwybod a'i adnabod. Chi'n gweld, i adnabod i waith a chibol ynom, a'r iechyd a ddaw o rodio yn llwybrau fywyd ef, ydy llawenydd pennaf y Cristion. Ac unwaith eto, i'r Cristion, mae llwybrau hynny sy'n llawn gras a chariad a phrigaredd ac amynedd a ffyddlondeb a'r holl bethau yna wedi personoli ac wedi presenoli yn gorfforol yn Iesu Grist. Meddai Iwan, bod y gair wedi dod yn gnawd a phreswylio yn ein plith. Ond mae hyn hefyd yn arwain ac yn galluogi'r salmydd i gyffesu bechodau. Ti'n mynd gorfod esgus bod o'n uwchlaw neu camgymeriadau nac uwchlaw troseddu nac wneud cam y phobl. Mae o'n cyfeirio at i bechodau a'i wrthryfel ac mae'n ei wynebu nhw am yr hyn ydyn nhw. Rwy'n te, pan dyn ni'n sôn am yn pechod, dyn ni'n sôn am yn tueddiad ni bob un, i geisio byw yn annibynnol oddi wrth Ddiw, i ymddieithri oddi wrth yr arglwydd, ac i osod rhyw eilin neu eilinod neu ddiwiau yn ei le.
Rwyta, mae hwn yn ei dro yn arwain at ddau beth. Y peth cyntaf i hyn, mae'r salmydd yn gweddio y bydd Dyw ddim yn cofio rhai pethau, na fyddai'r arglwydd yn cofio rhai pethau. Paid a chofio pechodau fe ieuenctid na'n gwrthryfel, meddai'n. Mae'n y ddau air, pechodau gwrthryfel. Ond mae'n gofyn rwyntau na fydd Dyw yn dal y cyfrif yna yn ei erbyn o. Dwi'n siŵr bod chi wedi cael profiad, falle bod chi'n nabod bobl sydd wedi cael y profiad yma. Lle mae nhw yn... Mae yna rhywun wedi troseddu nhw. Mae yna... Ac er bod nhw'n... Mae yna rhyw berthynas yn parhau. Mae'r ddau ohonyn nhw'n gwybod bod yna drosedd yn y cof. Ac mae yna drosedd sydd yn bwrw i gysgo dros bob peth. Mae yna'r salmydd. Efo Dyw, wyt ti'n gwybod y cwbl sy'n amdana i. Paid a gadael i'n rhoseddau i fod yn gwmwl ar yn perthynas ni. Nid i beidio eu cyfri nhw yn erbyn ni. Dwi'n mynd esgus bod nhw ddim i gael, ond please paid eu cadw nhw fel cof yn ferbyn ni. Ond ochr arall hynny ydy hyn. Ydy bod yn gofyn bydda Dyw yn cofio rhywbeth arall. Paid a chofio un, meddwl fo. Cofiad y drigaredd a thfoglondeb. Yn wir, meddwl fo, yn dygariad, cofia fi. Eto, mae'n apelio at gymeriad Dyw. Cofiad y ffyddlondeb, cofiad y gariad. Beth mae hynny'n golygu yn ymarferol ei hyn? Ydy, os oes na rhywun wedi gwneud cam yn ni, neu dyn ni wedi gwneud cam ar rhywun arall, ac yn lle bod y cysgod yna drosto ni, dyn ni'n ystyried bod y berthynas dyn ni ynddo fo cyn hynny, ac hyd yn oed yng nghanol hynny, mor bwysig na chaiff y drosedd fod yn ddiffiniad o'r hyn sydd i fod. Paid a chofio beth dwi wedi wneud. Cofio y berthynas, cofiad y ffyddlondeb, cofiad y drigaredd, cofiad y gariad. I bob Cristion, y mae hwnna'n achosi'r hyfeddod. Achos yn Iesu Grist, mae Dyw wedi dewis gweithredu mewn ffordd arbennig. Dyn ni'n gallu dweud fel hyn ym mhob Cristion, ym mhob cyfandir, ym mhob oes, ym mhob man. Mae yna un peth sy'n sefyll. Nid yn ôl ein pechodau y gwnaeth efe a ni, ac nid yn ôl ein hanwireddau y talodd efe ni. Cyn belled ag yw y dwyrain oddi wrth y gorllewin, y pellhaodd efe yn camweddau oddi wrthym. Ac yn Iesu Grist, y mae wedi claddu yn pechodau mewn arwylod beth ac wedi cofio'i drigaredd i ddod â ni i fywyd newydd. Yn wir, gallai'r apostol Paul i hun beidio a rhyfeddu a ddaioni cariad Dyw tuag ato yn Iesu Grist. Yr yfyn diolch i Grist Iesu yn harglwydd. Yr hwn am nerthodd am iddo fy nghyfrif yn un y gallai ymddiried ynof am penodi i wasanaeth. Mae fi, yr un oedd gynt yn ei gablu, yn ei erlyd ac yn ei sarhau. Ar weithaf hynny, cefais drigaredd a mae mewn anwybodaeth ac anghrediniaeth y gwneithim y cwbl. Gorlifodd gras ein harglwydd arnaf, ynghyd â'r ffydd a'r cariad sy'n eiddo i ni yng Nghrist Iesu. A dyma air i'w gredu sy'n teilyngu derbyniad llwyr. Daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid. A minnau yw'r blaenaf ohonynt. Ond cefais drigaredd. A hynny fel y gallai Crist Iesu ddangos ei faith ymynedd yn fy achos i yn blaenaf am gwneud felly yn batrwm i'r rhai fyddai'n dod i gredu ynddo a chael bywyd tragwyddol. Ac i frenin tragwyddoldeb, yr anfarwol a'r anweledig a'r unig Dyw, y byddwr anrhydedd a'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Dyw, a ganiataw i ninau heddiw ymostw mewn ffydd hyderus, i ddysgu ganddo, i ganfod bod ei lwybrau oll yn fywyd ac yn hedd yn Iesu Grist.